사분안이 비니 부파용니 비히로 뭐 기사 꼭 사는 무슨자고 동네 패밀리 너도요 뭐 다부 그 사이바이 싹자 꼭노 뭐 기사 사나는 바게 조라 산 가슴노 para hambre kumutino abun babe 뭐 기사 꼭 사대 뭐 조라고 hambai ang tini oro ama hai gini ang wa sugi thaimani ya tam ke ba ang mani na phaina ni se phayo ani ba sai ang bai kak lai ja khai ngui tong khang ke ang bono ek bosor ni baga ang bono nai tong mani dini tong de sen sung no honai engke bo bori tu bu khani khnao ang abni baga ang mani na phaina ni phaimani ka oro kuthum jak nugo engke kuthum jak nugo na ang mama sung sung ka hai mama ta mung sa oro jung ma nai na phaina phaimani singa ke mama sung sao hai no ro same ko de ba ni no ke ang bo ni tam ba ni ka no yutu ro bo kon da no ko su kang nu go miaw no le nu kha ni sa ke abon tin salai ni nai o ke mama no jora ki sare din kang sai da ma no ang le je tu bong no borok ba ang bong no nu khuni be bak no sai man ja bang ki sai nai an ni sa ke mama song sa dia ko ni sa ning ke bai kya nok nu khung ni ma thang ka ba tang ei or tong li ya saram tamo actually ob hai ani bo sai ungko oino bori bai ku boloi ob hai ke ano sato go om hai ke buo ano nok nu khung ni re khlayo nang oroni kutuli thani henai nai bu to khlaye daily no ob hai ke ano sato pi to khlayo hengke ang oro bahai ke soi manai ekdin sarsa hengke bo ayang bormura sai ni bori bai ku boloi nai monda ja ob hengke bin bu hengke onita monda hengke bo bai khari thanglai ka ekdin sarsa hengke ang bai tong trise khat stand ok sekak bai ka suitcase ni aina ok beba kong sebai be kha hengke ang ano tana ni henai nai adino je bo bori bai khari thangma dino tana ni henai na ano datai ongko kha angri tak tongma nokari tak tongma ni ano tana ni kuto dinang bas asdine latha kotoma nawina oko khitar mane tin nukani tino nangai thanga angke nukani tin debi thanga sakawo na khata khitar ja oko khangke ke olokhe daru tukha angke ani mam ko to ni besaju song bai song jangle ani borok berai na phaija angke borok bai ko to song tabu sohani sabona bongi oko no bisingo tongo angke ano bai song khadi manai di khadi ningka angka o mama mam ko to ko yango ani debra bu kha suk jang mam ko to no simna nga sau angke mam ko to phagira dina ang oko ring bai khangke olokhe mama ro bisong phaibeka angke an bosai tas tan sina non tin tas tan sina ni no ka thang ston li ani sau angke ano khadi ni na bo daru tuk saningke ang kharka angke ano mama ungko tabu mam ro bisong ano khadi nung thainai kha nei mami bo just ni bunga mami bo ano nung buino ro phana khadi ning kangke ang kharka ungko tabu bab sano kala yo por bi bong ni nukhung ang khare yo kha dino engke ang adino fasting bo tong go mai se ya sapung ang afro engke ang oba haike khare yo kha engke ajaga ano bansirite haina se jinita ronji songse sanatha ke mia ang nogina belakno khakamo tai ang mawan suka obo je oba haike bro kok samani be bakno rong opasaya koksi actually oba hai mia o je sabana saka je chini khorang channel oba hai hamia nei engke o je chini khorang channel hamia ba bini bekara ju samani obo be bakno saya obo je ronjit de bor mase bisi borokno dagi oi buruo oba hai bose khoroksa media totoi bose hamke phurungna nangmani bose tini oba hai ke khlayo ni hanong ke ang abono belai khnang sajak liya tini daronji songjak nai tini mama ro bi songjak nai o parani boroksa ano thainani tongmani no katiri ro horo sana thanga ge ke o katiri ro hajang nai borok bhai ke bongni baga hamya nai na kintu ba bongni actually hamya bongni nok nukhung oba hai selengma sisa oma ke hamya buma bo je oma ke mia tatal kok saka buma ni karakter jotona saima nang tong thangja omse ke salak baji hamya ni sanani omse ke kero acting thuma basamo bo ata noita romta mo mamui rong bai khangke basao ke afro rogo tong khangke oko ano ekdom tanai tosar khai oko walai nani bai ke walai man no aba hai ro sesta nau engke ang bong nok nukhungo omse ke ang kaijang mani 2012 kaijang engke 7 bosor tong bong nok nukhunga 7 bosor tong mani
ani thani ang ekdin sarsapana ang khusi anando khe matong yakhu bongnok nukhungo obahai hangke o sabana bo omsiki salak broi bo agiu obahai tongmani ya isle bo je puro news khayo apron simise bin tong chen sung thangu bo news khai no sen sung thango agiu hangke bini bung sabana no bo ebi rogo koruwa hangke ulo hangke bo je khobor pori news ro khai pron simike bo ebi o sohani hene mungru abake ang saimano bini bung sohani boru nina ang thasing oro khanawina ang mungtumani ri tha sohani boru nai hingke bo ekdin sarsa bo khoroksa chini khorangni akono khobor thumnai chini dara sikkoloi bono ekdin sarsa thangma tong ang bono sisinia ko sikkoloi mana sakangke sinia bo thangka bo ko anota sadi manai ti nang bono sikesning ka ang to bono asisinia ko ang saimi yan saka ke bono bo bai ke no thangka chengra khaya photo bore ya bo e biro bo post khaya photo oino pigro woi thungo ke angke amai ke ta thangdi bai amai ke saya bele borok no amai ke thako bai thang ke ba ke nai ang ko rok bono sau ke ko sukhe tong bo sisia rong ni ke tabun osala bai kok samaruk tang as samia je ang bong nong nukungo tongoi phaimani ro ke blai khono post ke ma tongoi phaika ke tabuk sak jora tei ang ani bo sabai bo ma tong ya bo sabai bo ma tong ya ang je pro wala ye okoi nogo thango je bo buri tei kharmani pore wo abuni pore bo jungno taisa param bo salai ko taisa jungno ri do hoka salai taisa noro thike tonglai pidi moise baba bahikeng nai nung bori borok si joto kisi soina nangrao nung soikan kise oko bori ni elam base nupung songja jago nei sawa no parani oko ro sini parani young pastor songro sini deacons ro borok saw engke ang do mani na haka angko ang bono ek mas ang nai nai bin tong sense dang no ni nai mani engke ani basano bo babu song bo nei na phaja engke ang ani basano bo actually khatang sugui tong kha engke bo an basano talangai sinai kami taisa ani basano sinai kami engke thangka ani nogo taisa sraino talangai thangka engke thangka engke ang actually sraino nuguina amsuke ani bo kha kamai muktai khaiga ang asik satta kasawo se ani basabai matong yawo sang asik khatangi tongke tabu ang ani basabai astu mas moto nuglai ya tabu amsuke ang dukhunangi tong khaga mutong ang srai talangnani hinai ang thanan dino bo srai sosanai mane boro srai ro hoya ano srai no ro hana ya srai ta talang dini hinu boro ano khadai mungrok dare jang mar jang kiri jabro ang saimea srai ta ta ro hodini ke an babu sa hindi ma nung no go hindi jungno no asuk kosto wa boro asalai prose omsiko homki domki ro woi sar oko nung onok ni kutari thang ke tai ma ha pa ya rong ni sai tung ke ang baike tong mana apro se yasi pako an babu bai kok sai tung no saje haisina oparau koroi wan sarok bai tong phang bo ano wan sarok bai tong mana ang prop sano bo ano prop do thong wan sarok bai tong ma bo ang wan sarok bai tong ma to ha ke ani tong ma sa hamya ui to ha ke ka jibono phan na khagla angke ang ani bosa no apro nai kelang ma thangka ani bosa phada phaino hono ang ani bosani kagos documents ro logyo talang thangbai tak ba ani logyo no chrai ni kagos ro angke ang ani bosano khatangi nai sanden dino sabta ka sapore o phaika bong no khungwa chrai be ma laina ni hnai angke phai mani kati ro pai ti he ni angke ani bakraju thujak basa kha angke basa oi ang bo yango ani ko rignai boino kanrana ni hene kalang thangma tongo angke abon no nahana ni hene thangsa ni angke ama bai ka kong kok salai tongsoka angke ama bai kok salai tongsoka ani ama soiba angke kok salai tong angke boro kok salai tong ra tha ang riwa sarok ba ni kereng ke ritang nai ba hane riwa sarok khai tongsani ke ko jraino boro rejai be thuklo bi tongana tabu sabana thujak bisna obini khato khaya ang sai tong ke ko blanket durja amsike kotama khen durja hapan ang nai bukhanu buya sraino ingke ang tham srai be thangsa ma na ani amano ma sungka ingke borok salai pu khoi ro hojak ungko srai school borti khaina ni hostel stona ni hene khoi ro hojak pu ingke ang bo dukhonang mane ungko ang bo ulo khai hindreng kha tamasu ani ko pahaimang khane dogala thiri regra khangbo
जलिमानि थामसि पाइलिया इनके अमु नि माने अको कुन पुय आन बकराजे इनके आन बसानो आं मु हनै रिंगो इनके मु हनै आं दुइबारि खा इनके गरै इनके आं बनो नगो बनो गिया इनके आन बकरा दङ बतो आनो हामजा गतागबो हामजागै दङ आं साइमानो इनके आन बकरा नang कुन दिना हाबिया नि माया bodugan yang saito oko paitong payong ka ang ani busana chenu gyang ka ani busana chenai na phaimani nu gyang ke ang tang khaina ne oro ang onok nokhlao tongoi tam khaina ne onogo tong ang tang khaina ni nei ang apro riwasa khaitong pro ke ani bukra je wasen doga gedang sake bising ti chori ru bong nogo inke o bisho zrai blasa ama zrai aro sing khana ne ke ama hanu ungko oko doga kholok dina ang ka tamo ama hayang na na oko ani bukra je ba kisa tokra tok ning laikha नरबा अको फाइलिया नि थांबा ताक ताक खाइना नि फाइ नाइ फाइ नाइ बसा बुसो नि नो आन बसा ना हमजा गय कामति कांसा पाइरि रहमासे तंग करे हाजिरा खाइ पाइरि रहमासे ओ कामति ताबो बिनि या फाव कलाया को बुनिया तिरि रहमानि सुमरि या बर आनि यागनि मानै रंनो अरते किसा आं सुनाम सुमा खासे नों निनि किसा कर नों तामकलाय साबाना निनि तामो तंग आनि बुवाइजो साबाना खानिनि ani bosaini bini bai apon soi soi amongke nang tabukni nang bosai ke borotong nang bisa sai kana namo ani bosai ang botong ma hangka buni khuktoi no khanawo bisrang gonjo pho bin borini para ga ayam bisrang gonjo buino khusnai naikha ke I soino joy ton jangai tongphu ayang go bin bihi bai kaglai jabo bin bihi wansa bai tonggoi kage re japu bosai bai ang wansa bai tonggoi kage re phu bano ke bin bosaba bin logi uno tabu aba haida tarman borong inu khungo bebang joton da na joton kaisene ama mangsi buma bo agiu ano hamjuk kata hamjuk phaipuro chirai bohogo tongpuro 6 mas 7 mas rong khana iko ro daron ji bairu ponchongoro ano bokhana sajigi buma tongo aprubo ang apru theina ni nei joson pukri paro ang gerau ge ma kapkha ang no thangsinani kondi na an bosai ase ano thapra phungai riu inka ang tam amte ke mang da bukra je bai bujang na ni bosai bai bujang na amte ke mang da kosto ke tongnai